Apha kulona umboniso ndiza kunibonisa indlela ekuthiwa kukugqibezela isquare. Le ndlela ke yokugqibezela isquare, into eyenza ibe mnandi kukuba iyohlala isebenza noba unikwe eyiphi iquadratic, iyawuhlala isebenza ikunika impendulo. Uzayibona ukuba nale nto kuthiwa yi-quadratic formula iphuma apha kule nto yokugqibezela isquare. Kodwa ke ngoku singekathethi nangaloo quadratic formula, ngoku funeka sikhe siqale siyibone uba le nto yokugqibezela isquare isebenziswa njani, injani kanye kanye. Masithi unikwa le quadratic equation ku-x squared minus 4x u-equal to u-5. Uzawubona uba ndishiye indawo enkulu apha emva kwalo 4x, uze zibuze uba le ndawo le yindawo endiyishiyeleni, kodwa uzawubona ngokuba ndiyishiyelani le ndawo. Ngoba ukuze ndiyenze le equation ibe yi-perfect square, kuzawufuneka kube khona inani apha emva ko-4x. Eli nani uzawufuna ukulazi uba ndilifumana njani eli nani lilapha emva ko-4x. Kodwa ke ukuze eli cala lingapha ngasenxele libe yiyo le perfect square, eli nani eli lilapha emva kwalo 4x endilifunayo ndizalifumana ngokuthatha laa 4 ndifumane ihafu yakhe, emveni loo hafu ndiphinde ndiyiphindaphinde ngayo. Lilo ke laa nani, yindlela endizayifumana ngalo elo nani. Kodwa ke yithi ndiyibhale apha ecaleni uzayibona le nto. Ndinalo x squared minus 4x plus eli nani endingalaziyo, kufuneka andinike u-x minus a squared. Awumazi uba lo a ungubani, nguye ke lo a esimfunayo ngoku. Kodwa siyayazi uba xa sithi x minus a squared sizawufumana u-x squared minus 2a plus a squared. Uyayibona ke ngoku le equation esiyifumeneyo ithetha uba la minus 4x uyafana nala minus 2ax, bathetha into enye. Ithetha uba ke ngoku laa ndawo enanani endingalaziyo lingu-a squared lona. Ndifuna ukwazi uba ngubani lo a. U-a uzawuba yihafu ka-4 engu-2, u-a ungu-2, ithetha uba u-a wam ungu-2. U-a squared ke ngoku uzawuba ngu-4 ngoba u-a wam ungu-negative 2, u-a squared uzawuba ngu-2, negative 2 squared awuzandinika u-4. Ndimfumene ke ngoku lo a wam, ndilifumene ke ngoku nelaa nani eliphaa elifana uba lize emva kwalaa negative 4x. Uyamjonga laa negative 4x xa ufuna eli nani lakho, uye ufune ihafu yakhe, ihafu ezawuba ngu-a engu-negative 2, uthi usomthatha lo a wakho umsquare, okanye uthi a times a, a squared, aza kunika u-4. Ke ngoku ke uyayazi kufuneka ukhumbule ukuba into oyenzileyo kwelinye icala le-equation funeka uyenzile nakwelinye icala, ngoba uba uyenze ecaleni eliyi-1 iyayitshintsha ke ngoku le equation ingathethi into enye. Ithetha uba njengoba ndiye ndafaka u-4 kweli cala lale equation, kuzawufuneka ndiphinde ndamfaka nangapha kwelinye icala u-4. Ndimfakile apha ngasesandleni sasenxele, funeka ndimfake nalapha ngasesandleni sasekunene, enzela uba i-equation yakho izawuhlala ifana. Masikhe ke ngoku siphinde sibone uba sifumana ntoni. Sesiyifumene i-perfect square yethu, la x squared minus 4x plus 4 uyi-perfect square yethu. Mandiphinde ndiyibhale, ngu-x squared minus 4x plus 4 equal to u-9, ngoba u-5 plus 4 uza kunika u-9. Ndiye ndafaka u-4 macala omabini e-equation, ndiyafumana u-9 ngapha kweli cala. Ngoku eli icala le-equation yam elingu-x squared minus 4x plus 4 Ndiyalazi uba liyi-perfect square elingu-x minus 2 x times u-x minus 2 okunika u-9. U-x minus 2 times x minus 2 uyi-perfect square yethu, ithetha uba ndingayibhala ndithi ngu-x minus 2 squared equals to 9. Ndiyafuna ke ngoku i-square root samacala omabini e-equation. Ndizawuba no-x minus 2 uzawunika u-plus okanye u-minus 3. Ndizawuthatha ke ngoku ndifake u-2 macala e-equation, u-x uza kunika u-2 plus okanye minus u-3. Ithetha uba u-x wethu angangu-2 plus 3 ozokunika u-5, okanye u-x angangu-2 minus 3 oza kunika u-negative 1. Sibe ke ngoku sesigqibile apha kulena i-quadratic equation. Ubunokuyenza le quadratic equation yakho ungafunanga ukugqibezela i-square, ubuzawuba nalo x squared minus 4x ukunika u-5, ususe u-5 macala omabini, uzawuba no-x squared minus 4x minus 5 ukunika u-0. Ufune ke ngoku amanani othi xa uwaphindaphinda akunike u-negative 5, uthi xa uwadibanisa akunike u-negative 4. Ngubani ke ngoku la manani? Ngu-negative 5 no-1. Uzawuba no-x minus 5 umphindaphinde ngo-x plus 1 ukunika u-0. Ithetha uba u-x angangu-5 okanye u-x abe ngu-negative 1. Uyayibona uba apha kulena equation le ndlela yokuyenza ngokungagqibezeli i-square ibizawuba yeyona ndlela ibikhawulezisile ukusinika impendulo yethu. Kodwa ke le ndlela yokugqibezela i-square iyohlala ikunika impendulo noba i-equation oyinikiweyo yi-equation enzima ongayiqhelanga engathi awunokwazi ukuyenza. Kodwa ukuba yi-quadratic equation, xa ukhe wagqibezela i-square uzayifumana impendulo yakho. Yithi ke ndenze umzekelo apho uzawuba ne-equation engathi inzinyana ukuyenza, ibingazuba lula ukuyenza ngolaa hlobo lokudala. Masithi bakunika u-10 x squared minus 30x minus 8 ngu-0. Ngoku uyabona ungathi apha kule equation yakho sinayo i-common factor kula manani engu-2. Ndizawuyohlula ke ngoku yonke ngo-2. Onke la manani ndizawohlula ngo-2, enzela uba ndisuse i-common factor yam, ndiyenze le equation ibe ngathi ilula. Ndizawufumana ke ngoku u-5x squared minus 15x minus u-4 equals to u-0. Kodwa uyabona uba phaa phambi kwala x squared ndisenenani elingengu-1 elikhulu apha elingu-5. Ngoku ke ndizawuyenza njani le equation ukufumana impendulo yam? Iya ke ngoku uyayibona uba inzima ke ngoku le equation. Ngoku ndizawuthatha ke mna ke ndithi ndisusa u-5 apha phambi ko-x squared. Ukuze asuke phaa phambi ko-x squared, ithetha uba yonke le equation amanani la wonke kuzawufuneka ndiwohlule ngalo 5 apha kule equation yam. La manani ke ngoku xa ndiwohlula onke ngo-5 ndizawufumana bani? Uyabona apha ekuqaleni besino-10, bendinokohlula phaa ekuqaleni ngo-10 la manani onke, kodwa ke andisayenzanga loo nto, sendizawahlula ngo-5 apha. Ndizawuba no-x squared minus 3x minus 4 over 5 equals u-0. Uyayibona ke ngoku le equation yakho ino-x squared ongenanani ngaphambi kwakhe. Kodwa ke ngoku ingxaki yakho yinto yoba sine-fraction okanye iqhezu apha kulena equation. Ube ke ngoku uzayicinga uba uyakwazi na ukuyenza le nto yokusebenzisa amaqhezu xa sewufuna iimpendulo zakho kwi-quadratic equation. Asikwazi ukuyisebenzisa iqhezu. Ngoku ke sizawuyenza njani le i-quadratic equation yethu ukuze sifumane impendulo njengoba sinamaqhezu? Ngubani amanani endizawuthi xa ndiwaphindaphinda andinike eli qhezu lingu-4 over 5, xa ndiwadibanisa andinike u-negative 3x? Andiwazi. Inzima ke ngoku lena i-equation, kuzawufuneka ndisebenzise laa ndlela esithetha ngayo yokugqibezela i-square. Yiyo ke ngoku le ndlela endizayisebenzisa apha, ngoba ndikuxelela ukuba ihlala isebenza indlela yokugqibezela i-square. Masikhe siyibone uba sizayenza njani le nto yokugqibezela i-square apha kulena i-equation esinayo. Ndizawuthatha ke ngoku macala ale equation omabini, ndifake u-4 over 5. Xa sendidibanisile amacala la omabini i-equation ngo-4 over 5, ndizawuba nobani? Ndizawushiyeka no-x squared minus 3x apha kweli cala lingapha, ngoba uzawusuka la 4 over 5 ndibe aye ngapha kwelaa cala, ndibe no equals to u-4 over 5. Uyabona ke ngoku sendifuna ukwenza eli cala lam lingapha ngasekunxele libe yi-perfect square. Ndifuna ukufumana eli nani liza emva kwalo negative 3x. Eli nani ndizalifumana ngokuthatha u-negative 3, ndifumane ihafu yakhe, emveni koko loo hafu endiyifumeneyo ndiyiphindaphinde ngayo. Ngubani ke ngoku eli nani endilifunayo? U-negative 3, xa ndifuna ihafu yakhe ezawuba ngu-a, izawuba ngu-negative 3 over 2. U-negative 3 over 2 ke ngoku xa sendimthi ndimskwera, ndizawuthi u-negative 3 over 2 squared, ndifumane u-9 over 4, ngoba ndithathe ihafu ka-negative 3, emveni koko ndayithatha ndayiphindaphinda ngayo loo hafu ka-negative 3. Ndithe ndisoyifumana ke ngoku, ndayifaka apha kulaa ndawo ebendiyishiyile. Ke ngoku njengoba ndiyifakile apha kweli cala, kuzawufuneka ndiphinde ndayifaka nakweli cala lingapha le equation, enzela uba le equation ingazutshintsha ithethe into eyahlukileyo kunale beyithetha ekuqaleni. Ndizawuba nalo x squared minus 3x plus u-9 over 4 uza kunika u-4 over 5 plus u-9 over 4 uzawuba ngubani? Ndizawufuna i-common multiple yam engu-20, ndiyitshintshe le fraction ibe no-20 ngezantsi, ithethe uba ngaphezulu izawuba no-16, u-16 over 20 plus apha xa ndiyitshintsha ibe nguno-20 kuzawufuneka ndiphindaphinde ngo-5, no-9 xa ndimphindaphinda ngo-5 uza kunika u-45, ithetha uba izawuba ngu-45 over 20. Ngu-16 plus u-45 uza kunika ubani kule equation yakho? U-16 xa ndimdibanisa no-45 uza kunika u-61. U-61 ke ngoku uzawuba over u-20 lo, ngoba u-20 ube yi-common multiple yethu, uyafana, uyi-denominator efanayo, inani lethu elingezantsi liyafana. Ndizawuba no-x squared minus 3x plus 9 over 4 ukunika u-61 over 20. Uyayibona ke ngoku le equation yam endinayo apha kweli cala lilapha ngasekunxele liyi-perfect square endiyifumana njengokuthi ngu-x minus 3 over 2 squared. Le nto uyayibona uba ndiye ndayenza ukuze ibe yi-perfect square le equation yam, ayiyonto nje ezenzekelayo, funeka ndiyenze. Yile nto yokugqibezela i-square, kuyenza le eli cala lilapha ngasenxele libe yi-perfect square. Ngu-x minus 3 over 2 squared ukunika u-61 over 20. Xa ndifuna i-square root samacala omabini, ndizawuba no-x minus 3 over 2 ukunika u-positive okanye u-negative 61 over 20, i-square root sakhe, i-square root sika-61 over 20. Ndizawuthatha ke ngoku ndidibanise no-3 over 2 macala omabini, ndizawuba no-x ukunika u-3 over 2 plus okanye minus i-square root sika-61 over 20. Uyabona ke ngoku eli inani esinalo apha linani elinzima elingaqhelekanga, kodwa bendinganolifumana eli nani ukuba bendisebenzise leya indlela yokufumana impendulo ye-quadratic yakudala. Ndizawuyithatha ke ngoku. Le nto endinayo apha ndifumane ukuba la manani kanye kanye azoba ngoobani. Ndizawuthatha leli lokuqala xa ndisebenzisa uplus, ndizawuba no-3 over 2 plus i-square root sika-61 over 20. Ithi ndiyifune apha kwicalculator yam, square root sika-61 over 20, ndivale ibracket yam phaa. Impendulo yam uyayibona ngu-3.246. Inde ke ngoku yimpendulo nje enenani elide, 24642, kodwa ke mna ndiza kuthatha ndithi impendulo yam iya ibe ngu-3.246. Okanye xa sendisebenzisa eli lika-minus ke ngoku into, ndizawufumana bani xa ndisebenzisa le ino-minus not uplus? Ngoba uplus undinika u-3.246. Xa ndisebenzisa uminus, ndizawuthatha apha kule calculator yam, ndingakwazi ukuyosusa laa plus wakho ndimtshintshe abe nguminus. Yile nto endizoyenza ke ngoku, enzela uba kungafuneki ndiphinde ndayifaka le equation apha. Uzawundinika u-negative 0.246. Ndizawubhala ke apho uba ngu-negative 0.246. Uyabona, ungayithatha ke ngoku eli nani uyolifaka phaa kwi-equation yakho yasekuqaleni, ubone uba nyhani na lilo na eli nani olifumeneyo, liyimpendulo nyhani na. Ndithi ndibone uba liyiyo nyhani na. Ndizawuthatha ke ngoku eli lingu-0.246 neento ezininzi, lilo eli lizawubhaleka apha kwicalculator yam njengo-answer. Laa answer uthetha ukuba ngu-0.2, ngu-negative 0.24624, eli nani lide. Ndizawulithatha ke ngoku ndithi eli nani lam squared minus u-3, ndimphindaphinde ngo-answer eli nani lam, ndiphinde ndisuse u-4 over 5. Uyabona uba le nto endiyifumeneyo iphantse ibe ngu-0, ngoba kaloku ayingo-0, kuba uyayibona into endingayifumananga linani ngqo ngqo, ngoba iidesimal zam ezilandelayo emva kweli nani zinganinzi, kodwa ke icalculator le ikwazi ukundinika ukuphelela apha ku-7. Yile nto eli nani lam endilifumanayo kule mpendulo lingenguye u-0 ngqo, kodwa ke eli nani uyalibona uba lisondele nje kakhulu ku-0, ithetha uba yiyo le indlela yokuyenza. Ndifumene impendulo yam endiyifumeneyo yiyo kanye aba u-3.246 okanye u-negative 0.246, ngawo amanani endiwafumanayo apha xa ndifuna impendulo yam yale equation. Ndibe ndigqibile ke ngoku ukusebenza ngokugqibezela isquare.